Emmi! Emmi! Hem yemek yiyecektin değil mi? Azıcık da ölür tabakları. Öyle dolu mu? Gökhan önden çeksin. Hoş mu? Yok bizim arkadaş da var da. Merak ettim. Durmaz mı? Ne istiyor musunuz? He? Neredesin sen? Bitti. Koyduğun yere gelir mi? Tamam, tamam. Ne yapalım? Nereden ilerleyeceğiz? Takip edeceğiz mi tekrar?
Burası yedireli.